Kopi pon iko, nang pen ne chekak-et aphi ta ne nangphan ining nangdo-vi lang lapen ne nangphan nangkechecallji aphan bor-ipiklo. Ta nangchecall ahe kopi pon ne, lapen ne nangphan nangtenelo seta koson pen ne ining arlo ke nangtene un-e. Jirpi jirpo along chelangdun seta ining karong bor-i lapen ne nangphan nangmathalote kaita ne kachiru. Ta nangke masap ta nephan ke nangchecallji lapen nangning kamatha puke avepinlo boko. Kopi pon ne, ne abangke nangtene un-e, athe pirthe along nang pen ansose kelangme ta dolang lapen nang pen kelangno ta dolang, seta kopi pon ne, ne nangphansi ining nangchingsam maret lapen nangmatha maretlo ko.